Bo khe Raichondro para ni Anganabadi center se school nouh bo khe. Bosi noi kaha taoh wo pho abo nouh paisouh ya khou. Janala nching yo, doka nching yo paisouh ya khou. Mami paisouh ya hing ye aro para ni, aro elaka ni brouh sakhnari ha. Lekha pore nai nang mi chraiha rao bosi noi ja phrung ya hing ye aro para ni brouh sa ye khnari ha. Akhe bo ye bo nai tongnai rao takhungkhu ba department rao ba Anganabadi ni CDP office ni hoite pho Damsora hing ye sakhnari ou chung no. Akhe bo ye bo daiphroi phroi, je bo government ba sorkar rao pho bono haba la ye kaham khe bo school nouh no pai ye phrungmai ma hing ye joto no ma siri ou. Hing khe aro ni master khe Bobita Reang hing ye chung no sakhnari ou aro para ni brouh bai. Aro ni master, abo school ni master, ward number khe bo 4. Ar khe ong mi takhu rao, bodei khe school bosi noi akhe khe paisouh ya khe khe tongmo rao. Chraiha rao ba chini bobisot wo chrai khnai brekhe ye kaham khe ye lekha pora khe ye phrungma elaka wo ba para wo brekhe mai nai, akhe bo no nang nai ye naisra di. Bo video no, bo nouh no paisouh man bo ye aro elaka ni aro para ni brouh khe club roi khe chung no sa ye khnari ha. Bo school nouh no dai di dai di pai ye paisouh ri nung thou hing ye. Bosi noi tangmo se pai ya ong tongnaima bo, bo dei ma school, brekhe ma school, nang se nai ye, choungsi ye nai di, bo video dei khe ye. Are bo ye bo le kma. Are hing ye jonogon sa ye tong ou. Are bo ye nang poila nchi paithai anjara nai tong hing joto no kabo jao. Acha mama, bo nang ni bo nouh le kma nouh? Anganwadi school. Khorang to to sa. Anganwadi school. School. Bo bsa sono, bo siksi kala bo tangmo? Prai 1.5 bosor. Pai ya. Khe taoh nai nai mi taoh khon rao tong ri ou. Msukhi po, nang ni der pho nuh khna. Taoh khon tong ou, msukhi po. Abo tei rao pho kroi kha, janala pho paisouh ya khou, janala rao pho ta gra bo nai gda boro. Ong khe ong tong mi, bo nang, bo Anganwadi le buktui school phrung, buktui skang phuh le school phrung tong khe, taoh bo bosi noi katui tui tong khe. Purbe phuh kau ro apatoto wo tin berai khe ye, tin bai berai khe nuhphung pho tin, yamchi pho tin khe ro phrung tong. Aro ni bo, aboro, abo khe bo nouhba bai thanng ha. Nouhba bai pai thanng ye bo tamo no bo pai ya ni. Hing khe taoh pho bo le paisouh haing de sa nang brang ma haing sam kle. Chung khnamo le paisouh haing sam bo bai na tei ha. Bo sinoi katui tui ha. Bo khe no khe te gona bu khe phe, goino bu khe, maino bu khe, bo hloung rung bu, hloung bu chau thanng, haching rung bu, haching chau thanng, simin tei bu, simin rak thanng khe khe. Paim do ha, pai ya do ha. Acha, bo buktui para ni Anganwadi center bo? Raichondro ni. Raichondro para, ne? Dokhin Raichondro ni. Ro ni master le tma mung? Boro ni master khe, acha, Bobita Reang. Bobita Reang. Ward number bsa abo? 4. Ward number 4. Bo buktui mata CDP ni under bo? Bo Damsara CDP under. Damsara CDP ni under. Acha, bo contractor khe de tang ya na brekhe tang ya bo tui sisi si na? Abo le buji mai si. Buji mai si ya ne. Tamo khe bo sinoi kanai ha ne? Khe taoh pho paisouh ya khou? Pai ya khou. Hing khe school rao le bro buktui zaga phrung pai phi tong bo nang para le? Ko phrung bo phrung ya, phrung mo ni ya. Bo bosi noi ma ja phrung ya? Je bo nouh tamo le phrung mo ni ya. Bo nouh sing pho. Nouh sing pho phrung ya? Acha, boro ni master hing khe Bobita ne? Khe bo para khe tma hing yo? Raichondro. Raichondro. Hing khe, tma hing nai bo ni CDP office khe tei Damsara? Damsara. Acha, hing khe nung le bo para ni ong ye mama bo ni nouh samo soba, bo Anganwadi school. Nai di school se nini class 1 ching baihkhouh ya khe class 1, 2, 3, 4, 5. Boro ching se tre higher secondary school wo ma baih se ou. Khe boro pore nma chung sikha kroi khe maha zaga chih ya. Ong tongmo zaga wo, bodinma no nung paisouh ya ong bo ye bo nini nouh samungmo dei, nini bsa msu, nini jati bongso pho. Nung bo ni tui ye bo paisouh ya ong tongmo no bo sorkar rao no ba, bo nai tongnai rao no tma kauthai, tma no kchaih nai no sa sakhnari. Ya khe bo success khe ye satro rao no kaham khe ye phrung ye, ko kho ABCD jora wo ron jora wo kaham khe phrung ye hoihmai khe hamo. Are kau na hing khe. Mane dai di, dai di, paisouh ri ye. Dai di, pai ri ye. Bo nouh no success khe kaham khe je master rao pho kaham khe phrung nai. Hing khe nang le bo no paisouh ya khe mo no CDP rao no le se waiha si de nang para nung lekha rao de ri ha. Ri ya ang khe mane para le bono no nuh tang tong ou, arpho aini ward khe Mojophor, ujana khe. Acha. Je ong pho nang lekha rao le ri ri le ha? Ri ya kho. CDP office o? Ri ya kho ne? Ri ya kho. Khe master ni hoite khe lekha ri di, master le report de ri ha je bo Anganabadi worker nuh pai ya kho hing ye, Bobita le. Rimo. Abo phang ya? Acha, khe nang para ni brouh ong ye nang kma sanai ta le, nang jonogon ong ye. Bo dai di dai di pai ye, dai di master bo phruh ma abo khe no. Hing no ha. Acha, khe nini mung khe? Molendro Reang. Acha. Hing khe ayong bo Anganabadi tangmo le bo sinoi kaha hing khnamo, bo le nini nouh sam soba. Hing khe boro wo, bo nang chrai khnai msu msa, pho pah bo besodo class 1 ching class 5 ni jora le pore mai mai ba. Boro ni ching pore se, tre high secondary school wo se class 6 ka khe khe baihsa thanng nai le khe. Ong tongmo taoh pho school pho paisoh ya kho, abo nouh rao se ma tang pai tongmo ni baoh ye. Bo ni tui le nung le tma sa khnai nai ha. Saba, saba. Saka di, bo ni tui le tma sa nai. Dai di paisouh di de hing nai, na tma hing nai sa di. Bo nouh no. Paisouh ri nai sa nai na khe. Sbo no sam, sorkar no de na, department no de, na bo tangnai rao no de. Tangnai rao no sa nai ha khe. Sorkar phung ha khe, sorkar se khe bo tangnai rao le ka, dile, brao le tong nai. Brao le kma tang yang pho kho khe. Teing pho nai khe da bo pah boi pa janala pho paisouh ya kho nai khe da bo beram oro nuh khna le khe janala. Janala pho kroi kho, ma pho kroi kho. Pore ma bu brouh bu kroi. Ong tongmo bo ye. Bo nini bu nouh sampha ma, nouh sampha ma ong pho ong ya pho, nini bsa msu lekha pore thanng nai khe nung brekhe pore ri nai ba. Khe are bo ye, nung bo nai tongnai rao no tma ba sorkar no tma hing chai nai no. Bo dai di dai di pai ri ni thou bo chini para ni school do de hing nai na tma tui sakhnari khe tale no. Abo are hing sa nai. Tma hing ye? Akhe dai phi pai ri ri nai mang thou hing no sa nai ha. Acha. Mane sorkar rao. Acha. Bo Anganabadi no worker ni mung le tma mung? Bo boro ni master. Bobita. Sa di, ma mung? Bobita. Bobita Reang ne? Bobita. Bo ward number le sisi? Bo ward number msa? 4 number ward ne? Acha. Ayo nini mung le khe? Nang de. Bisirung. Bisirung Reang. Acha. Nung le bata rao le mai ha de? Mai ya. Nini bosi le msa kala taoh wo? Ka bo sa ka sung a san. Ma? Ka phi na. Bai ya kho? Lekha le joma ri ha de no? Ri mai ya kho, chung pho abo le. Ko. Document pa no, na nung document ne CDP office thanng de no? Nung no asa rao pho sa de sa? Nung bata la nai hing ye? Asa pho sa ya? Anganabadi, asa, Anganabadi worker pho sa ya? Worker se asa mai nang tham sa krom sa rao le. Akhe bo ye bo master sa ya nung no, nini le kurtham kaha, kurtham, 65 bosor kaha, 65 bosor ka khe ba kurtham ka khe bata mai uska. Khe abo no Anganabadi worker di khe nang no samo pho kroi. Lekha le joma tuinang ri ha de nung CDP office o? Tuinang ri mai ya abo pho chung pho. Ko khe nang pho cha ya khe, lekha tuinang ri mai ya khe bini pho bikhe ri nai pho ri mai ya. Document le khe sai nai, nini Aadhaar sai nai, ma sai nai, nini account sai nai, voter card sai nai, nini bosi kamo ni ration card sai nai, abo le sai nai. Nang le tuinang de thanngphi ya. Tuinang mai ya kho abo. Ko khe nang pho cha ya abo le. Nang pho lekha kari tuinang nai nang abo le. Kung yag cha ya. Tang chá mai ya tongmo, bini mai ya se mai nai. Mai ya. Nini le tma abo yakoung le? 10 bosor pho thaoh ya chung ha. Hing khe buktui buktui zaga wo nai hala nung bo? Bo yakoung ni tui ye. Doctor pho thanng ha. Magunda pho thanng ha. Nini le abo lekha le tong ou? Nairimo ni? Ma thanng ha bo no. Acha.